Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Кэлэн иһэр бу кулун тутар аҕыс күнүгэр аан дойду дьахталларын күнэ бэлиэтэнэр. Бу кулун тутар алта күнүгэр аамай аатырбыт аан дойдуга бастакынан дьахталлартан кыргыттартан, дьэ дьахталлартан космоска көппүт Валентина Владимировна Терешкова 1963 сыллаахха Гагарин көппүтэ икки эрэ сыл буолбутун кэннэ космоска көппүтэ. Ол эбэтэр билигин 58 сыл анараа өттүгэр көппүтэ бэлиэтэнээри сылдьар. Сөп кини буллаҕына эппитим курдук 1937 сыллаахха төрөөбүтэ Ярославльга. Бастаан былааны иистэнньэҥ үөрэҕэр барбыт текстильщик. Онтон кэлин ити авиаклуб, аэроклубка иҥин үөрэнэн парашютунан наһаа үлүһүйэ сылдьыбыт эбит. Нобуор оҥорбуттар. Аны дьахталлары көтөрдөбүт диэннэр. Биэс эрэ кыргыттары талан ылбыттар. Саамай доруобай, саамай кыахтаах, саамай отон морально да өттүнэн, туох өттүнэн барытынан дэгиттэр дьоннорго быһаараннар Чайка диэн позывнойдаах кини ол 1963 сыллаахха көппүтэ. Дьэ, первый полет женщины в космос диэн бу киниэхэ анаан оҥорбут значоктарбын мунньаммын ити оҥордум. Бу 16 16-тан 19 бэс ыйын 60 сыллаахха көтөр. Ол эбэтэр кини сэттэ уонтан тахха чаас сылдьар. Икки аҥар суукка космоска көппүт. Ыллаҕына кинини кытта бииргэ өссө Валерий Буковскай диэн. Кини иннинэ Восток 5, Восток 5 хараабылынан көппүтэ. Ону кини кэнниттэн буоллаҕына бу Терешкова көтөр. Иккиэн бу үс суукка буолан баранна кэлэн түһэллэр. Онон буллаҕына бары значоктарга барытыгар дьэ бу кини хоруллар. Восток 4, Восток 5, 6 диэн дии. 5-6. Ити оччолорго улахан геройство буолар. Бу иннинэ групповой көтүү диэн икки киһи икки хараабыл тэҥинэн космоска көппүтэ диэн суох этэ. Конечно, бу көтөн кэлбиттэн кэннэ уруйдааһын, айхаллааһын бөҕө буолбута. Бу Буковскай диэн эмиэ оччолорго эмиэ хүлбэ алта хүлбэ таастаах эмиэ тэҥ соҕус саастаах дьон буоллаҕа дии. Кэлин генерал-лейтенант буолбута, буолбута улахан биһиэхэ оттон ити Саха сиригэр кэлэн сылдьыбытын туһунан сыыйа кэпсиэҕим. Буллаҕына бу ити значоктарга көстөрүн курдук бу иккилиинэн парнай дии. Уонна кини интэриэһинэйэ диэн ити кулун тутар алта күнүгэр ровно аан дойду дьахталларын күнүн иннинэ төрөөбүт күннээх. Индианан хайдара барыта даҕаны бу бырааһынньыкка киниэнэ сыһыаннаах. Бу киниэхэ аналлыбыт мааркалар бааллар манна. Бу манна буоллаҕына Бу ровно 60 сыллаахха көппүтүн туһунан бастакы маарка баар. Уонна буолла кэлин ити биэһин сылыгар эмиэ специально таһаарбыттара. Бу эмиэ бу оччотооҕу 60 сыллаҕа конверт буолар. Манна була мин киллэрдим бу Бу кини Светлана Савицкая диэн. Кини кэнниттэн 19 сыла почти сүүрбэ сылы быһа биир да дьахтары көтүппэтэхтэр. Наһаа рискованно, наһаа кутталлаах диэн. Онтон 1982 эрэ сыллаахха 19 сыл буолан баран бу Светлана Савицкая диэн көппүтэ. Бу тохтон, Советского Союзтан. Оннуттан кини эмиэ иккистээн көппүтэ, онон икки төгүллээх герой буолар. Онтон кэлин эмиэ Кондакова диэн көппүтэ, кини 105 суукка сылдьыбыта дьахталлартан. Ити курдук кэлин была Седова диэн баар. Онтон американецтар была ол дьэ сүүрбэ сыл буолан баран биирдэ дьэ көппүттэр. Ону үстүүтэ, түөртүүтэ көппүт эмиэ космонавтар бааллар. Ол туһунан эмиэ баар. Дьэ бу оччотооҕу бастакы отряд космонавтов наһаа уникальный открыткалаахпын. Тоҕо диэтэххэ манна кинилэр автографтара баар. Этиллибитин курдук бүтүн СССР-тан уон эрэ космонавы бастакы отрядка хайаабыттар, сөп сүүмэрдээбиттэр. Бу Герман Степанович Титов, Юрий Алексеевич Гагарин, Валентина Владимировна Терешкова, бу Валерий Буковскай, бу Николаев диэн сөп. Бу Терешкова эриннэ көппүтэ. Уонна бу Поповичтыын эмиэ кинилэр эмиэ групповой көтүү оҥорбуттара. Дьэ бу манна наһаа үчүгэй уолга фаскалара бааллар. Онно били Терешкова туга наһаа Бу быһалаан эттэххэ бу Андриан Николаев тыын кэлин Ол же 60 сыллаахха кэргэн таххыбыта. Терешкова ол иһин була кинини Валентина Терешкова Николаева диэн икки фамилиялаах кэргэнинэн. Луковскай бу баар, инни кытта көппүт. Дьэ бу сүрбэһэттээх сааһыгар көппүт аан дьахталлартан бастакы космонавт. Онно сыһыаннаах дьэ бу аккырыыккалары олугура дьэ таһаарар буолбуттара. Кини эппитин курдук чайка диэн дии, тугу позывной ол иһин бу чайка диэн буоллар уже кини кинини өйдүү түһэллэр. Кини көппүтүн кэннэ биир сыл буолан баран маннык аккырыыкка таххыбыта. 8 марта даже бу киллэрдэхтэрэ дии, лүөччүк космонавтар бааллар диэн бу эмиэ 60 сыллааҕы. Бастакы бу көппүт отряд космонавтара бу ВДНХ иннигэр улахан мемориальный музей космонавтика баар онно бу бүүстэрэ турбута. Дьэ бу кэргэнниилэр олороллор бастакы космическай семья диэн Андриан Николаевы кытта бу Терешкова уонна бу Буковскай кини бииргэ көппүт тохмору туох дьаһарбыттар дии часы отдыха диэн бу бииргэ улахан тренировкаларын кэнниттэн сынньаналлар. Бу дьэ скафандрын кэтэн баран көтөөрү турар туолун бу ол саҕалаах хаһыаттар довольно бэчээттээбиттэр. Дьэ онтон бу 8 мартаҕа маннык дьэ космоһа киллэрэр буолбуттара ороммут сыһыаннаах дьэ бу саҥа дьыл аккырыккатыгар кытта баар Терешкова бу олох кэнники туохтар дьэ бу туһунан Дьэ бу киниэхэ таххыбыт специально наһаа чөөккөккө буллум, булбутум. Бу илии баттааһыннаах оромуна. Оччолорго дьэ туох Хрущев саҕана буллаҕа дии. Аан дойдуга дьэ улахан политика бара турар, онно биһи барыта впервые диэн. Бастакы космоска көтөр, бастакы групповой көтөр, онтон дьэ бастакы дьахтар көтүүтэ. Онон наһаа туох эбит оччолорго ажиотаж тоҕо буолбут. Бу дьэ кинини арыаллаан аҕаллылар туохха Кыһыл болуоссакка Европаҕа мустан эҕэрдэлээһин геройун туттарыы бу Дьолкуоска сүүһүнэн тыһыынча киһини мустаннар эҕэрдэлииллэр, көрсөллөр. Бу дьэ кини космоска көтүөн иннинэ боростуой Ярославгаттан үлэһэ үлэлиир этэй диэн кэпсээбитим дии. Бу Брежнев киниэхэ туттара турар. Кэлин уже Брежнев бу туох Хрущев кэнниттэн Брежнев буолбута дии. Дьэ, онтон сразу кинини партияҕа ылаллар, общественнай үлэтэ бөҕө саҕаланар. Всемирный конгресс женщин кинини буоллаҕына туох дохтор хамсааһынын председателинэн уонна Совет мира диэҥҥэ талаллар. Онон кини наһаа өр онно үлэлээбит общественнай үлэлээх. Ону таһынан кини бастакы дьахталлартан генерал-майор буолар. Академияны бүтэрбитэ. Так бу туохтара ааһаллар. Дьэ бу свайбалыы тураллар кааскатын көрдө көрөр баайтык. Космическая семья диэн. Сэтинньи үһүс күнүгэр бу бастакы свайба буолбута. Космическай диэн бу. Ол кэнниттэн кинини кыыстара Алена төрүүр. 64 сыллаахха. Кини билигин мааматын көрөн олорор. Бастаан кини Николаева Алена диэн эбит буолла кэлин ити чэ сүүрбэ сыл буолан бараннар арахсаллар. Ону кини Терешкова диэн ааты ылынар кыыһа. Онно билигин мааматын көрөн наан бииргэ олороллор. Аны буоллаҕына Валентина Владимировна туһунан открыткалар, туохтар, маркалар аан дойду үрдүнэн барытын тахаллар. Ону холобура бу 2013 сыллаахха кини көппүтэ биэһин сылыгар сүрдээх улахан астрофил диэҥҥэ именно бу Терешковаҕа аналлаах выставка оҥороллор. Онно ити уон отряд космонавтов бааллар дии бу онно кини Туга баар иннин тематыгар ити киирэр аан дойду барыта билэр буоллаҕа дии. Бу онно анаан биһи дьоммут буоллаҕына оннук үчүгэй баҕайы бастакы алтыны сыллаах көппүт мааркатын бэчээттээн бүспүсээннэ киниэхэ аналлаах дьаһайка диэн бэлиэ сувенирнай туох таһаарбыттар. Дьэ манна бу Аҕыска үскэ таххыбыт мааркалар. Онто бастакы маарката бу дии. Именно бу ГДР кэннэ, Чехословакия кэннэ, Германия кэннэ, Болгария кэннэ. Инник сүрдээх элбэх таххыбыт эбит. Кэннигэр эмиэ баар буолуохтаах. Яғни кэмбиэртэр, маркалар сүрдээҕин таһаараллар. Специально маны бэчээттээх буолар. Антоний сыллаах. Билигин бу эмиэ сүлбэҕэ кини эмиэ специально таххыбыт туох баар. Ол саҕалаҕа дии эмиэ биэн сылыгар көппүтэ биэн сылыгар таххыбыттар. Сөспиэгэ бары тиэхэннээх бу бачча элбэх маарка таххыбыт сөп. Портрет Валентин Терешковой диэн дойдулара. Гренада, Гренадины диэн Иордания, Йемен, Кампучия, Катар, Киргизия курдук ити кыра государство кытта таһаарбыттар. Монголия, Нигерия, Микронезия, Мозамбик, Гвинея. Бу полный туга. Ону бу биһи Терешковабыт туга ыйга кини аатынан кратер баар. Оннуттан сүрдээх элбэх туохтар. Кини туох үрдүкү авиация авиация уонна космонавтика үрдүнэн үрдүкү тугу манык Роза диэн били улахан баа туох баар. Улахан наҕараадаларын ылбыта. Улахан хорсун быһыыны оҥордоҕо дии. Эппитин курдук 20 сыл тухары кини кэнниттэн ким да көппөтөх эбит буолла ол советская 12 сылтан да көтөр. Чэ бу киниэхэ аналлаах эмиэ 8 марта диэммин ити арыы сыһараммын оҥордум. Тэнник. Бу 63 сыллаах манна космонавт көстөр диэҕэ манна туга. Сөп, онтон били саха иһигэр туох сыһыаннааҕый диир буоллахха, холобура бу кини бииргэ көппүт Валерий Букумскай бу саха иһигэр көтөн кэлбитигэр бу наһаа үчүгэй кинигэ таһаарбыттара өйдүүллэрэ буолуо кытта 66 сыллаах. Бу кини кэргэнинээн кэлэн манна саха иһигэр тугар көрсөн манна ол саха дьонноро көрсөннөр кинини уһуйдаан Дьокуускайга тубусталар киһи. Онон олорор оҕото ким этэй диэннэр бу көрдөөн булбуттар. Сөп. Бу кыра кыысчаан көстүбүт диэбиттэр. Мария Гаврильевна Самсонова билигин Хамтаҕай орто оскуолатын учуутала. Сөп. 65 сыллааҕа кэлбитигэр кини бу кинини көтөҕөн олорор. Кэлин бу учууталлар учууталлара буолбут улахан туох Мария Гаврильевна Самсонова эмиэ үчүгэй киһи буола улааппыт диэн оттон ону суруллар. Онуттан туох буоллаҕа дии космонавка көтөхтөрбүт диэн вообще хахайыгар суоҕа буолуо дии. Онно онон холобура история киирэ сылдьар. Ол саҕана бу түһэрбиттэр дьоннор бэйэлэрэ Ону бу чиэстээһиннэри самодельнай олоҕу көрсүһүү да буолуохтаах ханааттаах саха дьонун бэйэлэрэ түһэриннэр маннык. Онуттан манна ол көсүү туһунан үчүгэй баайтык кинигэ оҥоруллар. 2016 сыллаахха манна ким Каноненко диэн космонавт кэлэ сылдьыбыта. Дүпсүҥҥэ кэлэн уонна туохха Суоттуга көрсүһэ сылдьыбыта. Туохтар ыҥырыыларынан специальный. Кини ол онно буллаҕына бу Кулаковскай кинигэтин Байанай алгыһа диэн кинигэтин космоска таһааран аахпытынан биллэр. Ону таһынан хомуска хомуһунан эмиэ оонньообута диэ кини. Ону бу кэлэ дьэкинтэн тугура булбутум, оһоруллаһардар. Ону бэйэтэ бу кэлин көппүт тугун миэхэ бэлэхтээбитэ, ону бу Леон коллекциябын наһаа редко еще экспонаттар бааллар диэн сэргээбитэ. Дьэ уонна буллаҕына туох космос сылыгар буолла бу Дүпсүҥҥэ 11 сыллаахха Биһиэхэ Роман Романенко диэн кэлэ сылдьыбыта. Дүпсүҥҥэ көрсүһүүгэ буолбута. Онно эмиэ бэйэтин фотографын хаалларбыта көстөр. Дүпсүн музейын бары билэбит. 1974 сыллаахха Иван Данилович Жирков бу Дүпсүҥҥэ тэрийэн сотору биһэн туолуохтаах. Кэлин Икки сыллааҕыта кини аатын иҥэрдилэр бу музейга имени Ивана Даниловича Жиркова диэн буолан турар. Иван Данилович миигин сүрдээх үчүгэйдик билэр этэ уонна хас үбүлүөйдэригэр барытыгар оннук буклет биэрэ-биэрэ миигин быыстапкалатан. Автограф тоҕо олох дьарыккын быраҕыма, дьоҥҥо эһэргээ кэпсиэһибит диэн алгыс курдук уруйбута итиннэ баар. Бу холобур кинигэ наһаа үчүгэйдик таһаарбыттара бу Имени Жиркова дии. 45 сылыгар сотору үс сылынан, икки сылынан туох буолар. Космонавтар бу кэлэн дьалдан хааска түһүбүттэрэ сылдьар. Каноненко уонна бу ким? Романенко. Бу Захаров Саргылана Егоровна диэн онно кэлсэн сылдьыбыта. Бу космонавтары үөрэтэр кииҥҥэ кини туох психолог уонна көтөр дьонуга барылара преподавателлаабыт биллиилээх Амматтан төрүттээх Саргылана Егоровна Захарова саха кыыһа кэлсэ сылдьыбыта эмиэ онно Дүпсүҥҥэ онно кэлэммит биһи билбиппит маннык киһилээх эбиппит диэн. Иванов Валентин Капитонович диэн бу сахалартан бастакы космонавт тугар киирэн баран нобуорун ааһан баран туохха аварияҕа түбэһэн онтон дальше көппүтэ олох көтөөрү сылдьан эмиэ Дүпсүҥҥэ кэлэ сылдьыбыта билиҥҥи туохтар уонна биир интэриэһинэй баар диэн манна туох бу манна биһиэхэ гимназия үөрэммит уолаттартан Алексей Дегтярев диэн ол ол набору ааспыта космонавтар киниси Центр подготовки космонавтов өр баҕа дьарыктаммыта. Кини олору онно наһаа элбэх набору ааһаллар буоллаҕа дии. Онно сылдьан миэхэ ол онно бэлэмниир знактарын миэхэ бэлэхтээн турар кэлэн онно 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 мин махтанабын киниэхэ. Билигин была кини буойун буойун самолет командирынан көтө көтө сылдьар үлэлиир. Уонна биир интэриэһинэй диэн баар бу мин үөрэммит Баайаҕа орто оскуолатыгар көр буоллаҕына Валентина Терешкованы кытта хорсубуттар эбит сөп. Бу наһаа үчүгэйдик хас биирдии киһиэхэ барытыгар ынырык нагрузкалаах дьон буоллахтара дии. Ону тыһыынчанан сүүһүнэн сурук кэлэр, ону барытыгар бу баайдык илиинэн суруйан барытын. Маннык Баайаҕа баар этэ илиинэн суруйбута. Көрбүтүм музейга. Ону даже бу учууталларыгар Юлия Николаевнаҕа Скрябина Юлия Николаевна диэн билигин оҕом дьалаах учууталбыт баар, начальнай школа учуутала. Оҕолор суруссубуттар бу төрдүс кылаас оҕолоро. Бэйэтэ докумуон курдук хаалбыт. Саха эртэн дьэ бу Эльконкаттан дии туохтан төхтүртэн суруссубуттар. Всегда живите дружным коллективом диэн бу Баайаҕа орто оскуолатыгар суруйбутун бу туоху оҥорбуттар дии заголовок курдук. Бу кэлин генерал-майор буолбута. Дьахталлартан бастакынан. Бу эппит улахан наҕараадата бу иилинэ дьыл. Ити инник Гагариҥҥа уонна киниэхэ эрэ баар. Улахан саамай үрдүкү аэронавтика улахан наҕараадата. Ортос күннэр бу Валентина Владимировна 14 сааһын туолуохтаах эһиил 85 буолар. Билигин кини Госдума депутата. Билигин даҕаны күүстээх үлэҕэ үлэлии сылдьар. Били дойдутун Ярославскай Ярославская областан кини кандидат буолан онно сүрдээх элбэҕи туруорсубут, сүрдээх элбэҕи муоста тутуутуттан саҕалаан, оскуола тутуутунан саҕалаан үлэ бөҕө оҥорон олорго олох наһаа туох диэххэ дойдутугар элбэх туһаны аҕалар. Уонна ол билиҥҥээҥҥэ дылы ол оҕоҕун таххан баран үлэлии сылдьар диэн геройство буолар. Кыыһа ыллаҕына сүрдээх үчүгэй киһи буолан билигин учуонай буолан олорор. Онон аны буллаҕына сиэннэрдээх Терешков диэн онон буоллаҕына олох салҕанар. Онон бу биһи билиэх тустаахпыт маннык Советскай Союзка Россияҕа бастакынан Дьахталлартан бастакынан аан дойдуга космоска көппүт бу Валентина Терешкова диэн эһэ оҕолор эмиэ билиэхтээххит. Биһи историябыт. Онон эһиил 85 сааһыгар улахан өссө юбилей буолара буолуо. Ону кини доруобай тиийдин. Оннуттан дьэ үчүгдүк олоҕун тугун кэпсээн эһиэхэ холобур буоллун диэн баҕа санаалаах.